metros la distancia. Segundos y nos vamos. Copa Antonio Sano, temporada 2024. Listo, salieron. Ahí salió un poquito incómodo el uno, Gran Trueno. Sin embargo, ya está peleando la punta. Afuera adelanta Valentine. Abre un cuerpo de diferencia. En el segundo, Gran Trueno. En el tercero, Persuasión. En el cuarto, Honor and Glory. Se queda Sansón. En el último lugar, pasaron frente al espejo. Y ya recorren los primeros 400 metros. El comando lo tiene Valentine. Abre uno, abre dos cuerpos. En el segundo, Gran Trueno. En la tercera casilla, Persuasión. En el cuarto, Honor en Glory, del primero al cuarto y aproximadamente tres cuerpos y medio, se queda Sansón a unos siete cuerpos en el último lugar, pasan el primer cuarto de milla en 25 clavados, es la Copa Antonio Sano, temporada oficial 2024, el comando lo tiene Valentine, abre uno, abre dos cuerpos en el segundo, Gran Trueno, en el tercero, Persuasión, al costado anda Honor and Glory, del primero al cuarto y aproximadamente cuatro y medio, se queda Sansón en el último lugar a nueve cuerpos, la media milla en 50 segundos, cuatro quintos, se estrechan las posiciones, Gran Trueno desplaza y toma el comando, Valentine queda en el segundo, Persuasión en el tercero, Honor and Glory hace su movida por el lado exterior, pasa el tercero, Valentine queda cuarto, continúa Sansón en el último lugar a 10 cuerpos, se aproximan al giro de la última curva, pisan el poste de los 500, los 1200, en 1:16, Gran Trueno mantiene el comando en la Copa Antonio Sano, se despacha en la punta con 3-4 cuerpos. Valentine recupera la segunda colocación. En el tercero, Honor and Glory. En el cuarto, Persuasión. En el quinto, Sansón. Entran el emocionante recta Gran Trueno con 8, 9, 10 cuerpos en la Copa Antonio Sano. No lo llame galope, llámelo galopón, lo que va a meter Gran Trueno en la Copa Antonio Sano para el segundo, Honor and Glory, y así cruzó al espejo, ganó Gran Trueno en el puño parando. En el segundo, Honor and Glory. En el tercero, Valentine. En el cuarto, Sansón. Último, Persuasión. Gran Trueno, número uno, es el ganador de la Copa Antonio Sano.